Rahmánir Rahím. Afsusor hotá. Uggúa cómola biçi fanír tírac lói ek gas talat hóran ói gasór hélandi boiccé. Híbattún fanír bicí zorurot óiye. Montor faní honómikká nodekér. Ferecan ói boói táikke. Híbaye asimbit gasóttu thípir-thípir fanír fúça foredde deikké. Ahól gorí faní foredde zagat uggúa hoddá buwái diyé. Faní fúça fúça forát hoddá bóri giyé gói. Hétukkúnot gasór dhélat boói táikkil dé faikkúa nise lami hoddáwa uñút gorí diyé. Híndilla gorí dui mottó hoddáwa uñút gorí diyé. Biçíwaye guccá gorí faikkúare fattór mari mari félaiyé. Hétukkúnot gasór uottún uggúa cáf nise laimmé. Tuwai tói biçíwaye buzí failló dé thípir-thípir foijjíl dé iín faní noó, háfor bec. Tóile biçíwaye mari félail dé faikkúalla bicí afsús goilló. Kiyólla bóli hoilé faikkúaye híbaré mootottún basaiyé. Hétolla Allataaláye zaré mootottún basaitó saá, ítare índilla gorí basai lodé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.